Temen-temen, guys, Ania batuk. Sekarang mau minum obat. Coba tuangin obatnya. Bismillah. Coba simpan dulu. Minum. Pintar. Teman-teman, kalau sakit batuk harus minum obat ya, sama minum air putih yang banyak. Emang bisa keluar itu? Ada? Astagfirullahaladzim. Sekarang minum obat itunya, demamnya sama flu-nya. Nah, teman-teman, guys, ini mau minum obat lagi. Ini obat demam sama flu. Pilek. Bilangnya Flu. Sama flu, pilek. Bismillahirrahmanirrahim. Ini pakai tangan kanan ya, Sani ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Doain guys, Saninya cepet sembuh. Jangan gitu-gitu, minum dong. Nih, minum airnya ini sedotannya kayak spiral gitu, teman-teman. Sekalian guys, ini belajar nyedot yang panjang. Kok gitu-gitu? Ini di dalamnya juga ada itunya ya, ada apa? Ikan apa itu? lumba-lumba. Ikan lumba-lumba. Jadi bisa keluar nih teman-teman nih. Kalau ditiup, ya. Itu, dah. Makasih ya. Tumpah nggak? Makasih teman-teman. Assalamualaikum. Dah. Dah.